hérna langt sem þú komst til Íslands á klegan. Ég kom fyrir koma á fimmtudaginn sísta augun. Okay. Og leysfélagi minn er með mér hérna og við erum gjössalega búin að sko fara yfir af activities á út allt land. Byrjuðum að fara vestur og voru þar eitthvað að gera og græja og svo fórum við Suðurlandi í gær og fyrir dag og svo voru við eiginlega bara einhvern veginn, já við ætlum bara að fara að kíkja þessi pottin í bústanum hjá Alfreði, kíkja í pott og grill, en svo einhvern veginn bara voru við búin að vera þrjá daga og vorum orðnir nærbúsnalausir og þurftum að koma heim. Varstu fara að lafa berfættur eða? Herðu, reyndar ekki sko, ég, mér var hugsa til þín. Þegar ég var að labba einhverstaðar kérinu eða einhverstaðar einhverju hraunir eitthvað, þá fyrir ég hvernig andskotanum nennir þessi gæi að vera berfættur einhverstaðar, að labba á fjöll. Er það? Ertu ekki byrjað að fara aftur bara í skó? Og... Jú. Já. Jú, það svona virka fjölmiðlandir, þú kannski þekkir það. Ég geri eitthvað svona eitt og setja ykkur að mynd og þá var fólk að spyrja mér næstu þrjú árin, er þú alltaf berfættur? Já, ég löngu að hættur. Hvað við tölum áttum þetta í landsliðinu sín tíma, því það er náttúrulega í fótbolta þá máttu ekki gefa kost á þér með eitt inn eitt. Ég tók eftir því. Og allt í henni varst þú farin að fara á Esjun og berfættur og þá höfðu við náttúrulega eitthvað að tala skilur og skjóta. Var ég í WhatsApp-grúfunni á okkur? Já, gott atti. Nei, það kom alveg fyrir að, þú veist, hérna, allt sem svona einhvern veginn bara rétt út fyrir ramman, það er einhvern veginn, þá ertu orðin, hvað sem skotspónn. Já, skotspónn, einmitt. Já. Þannig að þú, allt sem þú segir, allt sem þú gerir, reyndur bara að vera eins venjulegur og dipló og aldrei gefa neitt færaður. Það er einhvern veginn svona þumalputta reglan í fótbolta. Ég tók eftir þessu náttúrulega þegar ég var að gera myndina með ykkur. Og mér finnst þetta bæði vera sko vissuleiti rosalega sterilt umhverfi. Að mega aldrei vera eitthvað aðeins öðruvísi. En síðan líka sá ég þetta sem svona stemningun í hópnum. Að þið voru rosalega mikið að djöflast ykkur öðrum. Já, það er nefnilega sko inn í klefa og inn á sjúkraherbyggi og inn á herbyggjum og svona. Það sem enginn sér til, þar er þetta bara, það er allt annað umhverfi. En leið og þú, sko, það er pínulitla líkur á því að einhver sé að horfa á þig eða heyra hvað það segja, þá verður bara að slaka á og hérna, setja því svona karakter, sko. En stemningin í klefanum er, og sjúkraherbyggjum og svona, þetta er eitthvað að skemmtilegasta sem ég upplifi, sko. Að vera í mitt að skjóta á alla og, þú veist, svona, já, menn eru tekni fyrir og hérna, þú verður að vera með breytt bak og þú verður að geta tekið á móti skotum og hérna, og klálega verður að geta skotið á aðra líka. Já, Aron sagði við mig, þegar ég var að taka vitalega hann út af myndinu, að þetta væri það sem hann myndi sakna mest þegar hann myndi hætti landsliðinu. Já, ég get að límda það. Hérna, myndir þetta gundir það? Já, 100%. Ég held að sko að liggja kannski nuttin á sjúkraherbergi og Aron er kannski bekknum í hliðinlegar. Get ekki alveg útskýrt það því að sko sögurnar og brandararnir sem hefur komið fram þar, þetta eru svo skemmtileg augnablik. En ég veit ekki svo sem er erfitt að útskýra það og ég get lofað því að brandararnir og það sem talaður inn á sjúkraherbergi, það er ekki að fara að koma fram hér alveg. Nei, vegna þessi mér, það er annað sem ég langaði svolítið að ræðum við. Já. Það er þetta umhverfi sem að þið búið við. Já. Og svo ég vitna aftur í að því ég veit náttúrulega að þið eruð mjög nánir vinir, þú Aron. Já. Hann náttúrulega lendi til dæmis býsna illa í því. Já. Fyrir Albaníu leikinn hérna forðum. Mm-hmm. Þegar að hann var einmitt þekktur fyrir að vera svona skemmtilegu viðmælandi. Svona gæi sem lét hlutundu flakka í viðtölum. Já, og ég held að kemistrían okkar, mín svo Arons, við erum náttúrulega búin að vera herbyggisfélagar síðan sko, voru mjög ungir, upp í gegnum landsliðin og svo í allandsliðinu. Og við, svona,
þegar við komum allavega fyrst upp í A-landslið þá fannst okkur rosa gaman að fara í landsliðskólunum í Kringluna á og svona, þú veist, þykjast voru að kaupa eitthvað og líki viðtölum við sögðum hluti sem að vissu kannski myndi svona setja fókusin daldi á okkur og þú fórst bara í viðtal og sagði bara allt sem að þér sýndist og vildi segja og reyndir að vera fyndin og svoleiðis en svo einmitt þarna lendir árni því að fyrir Albaníu leikinn þá var hann kannski, þú veist, aðeins og léttur að sagði eitthvað sem hann átti ekki að segja. Ég meina, hann sá einhvern gæja að hann ber hann ofan með haglabyssu á bakinu, þú veist, og segir, er þetta ekki bara glæpa menn, skilur þú? Já, en sko máli er að, sko, Aron er, auðvitað er þetta breytti tíma, það er, veist, 12 ár síðan þetta gerðist eitthvað, 10-12 ár, ég manna það reyndar ekki. Og þetta er á þeim tíma það sem að Taken myndin, bíómyndin með Liam Neeson er að koma út. Alveg rétt. Og hún gerist að stærstu hluta held ég í Albaníu. Alveg rétt. Og allir vondukallarnir í myndinni voru Albaníu. Þaðan kemur það. Já. Og þetta var aldrei neitt illa meint en einhvern veginn ok, moment er þannig að myndinni tekin upp í Albaníu, allir vondukallarnir eru Albaníu og þaðan kom í rauninni þessi brandari sem að bara var óheppilegur og Já. Og það sem gerist í kjölfarið er að við, svo sett, Aron alltaf tekin á teppið alltaf fyrir það og fara að finna fyrir því. Og eftir þetta þá held ég svona bara viðtöl við alla í einhvern veginn landsliðinu og kringur landsliði. Þá fórum enn bara að passa sig. Af því að Já. Umhverju var þannig hjá okkur í kringu fjölmiðla, við erum svona daldið treystum þeim. Þetta voru svona bara daldið okkar menn og við settist niður og við töluðum bara svona við á eins og þetta væri vinir okkar. En svo einhvern veginn gerist þetta og þá svona, ok, við þurfum einhvern veginn bara að passa okkur og við þurfum hérna að hafa smá vegg á milli fjölmiðla og okkar. Og af því að ég, það var líka óheppilegt að setja þetta á netið, skilur við, sem fjölmiðil. Einmitt. Af því að ég veit að, sko, menn hafa alveg farið við töl og menn hafa gert einhver prakkarastrik sem hafa ekki rataði fjölmiðla og lang flesti fjölmiðlar eru á okkar bandi en svo eru þetta líka einhverju sem að vilja fá kliks og áhorf og eru tilbúin að kannski að fórna þessu trausti fyrir hérna Já, áhorf og svoleiðis. En þú sagðir að þið hafi verið að leika ykkur að það fyrir Kringluna? Hvað voru að gera þar? Bara heiðalegt svar er bara að sýna okkur, sko. Ok. Það, hérna, já, það er ekki flóknar það. Við hefum alveg getað að fara upp á hótel og fara í okkar föt og en á þeim tíma þótt okkur bara trullu netta að vera í landsliðinu. Og mér er alltaf fundist nett og stoltur að vera í landsliðinu, en þörfin svona setna meir hvarft aldi að þurfa að fara í Kringluna í lasti skallanum alla en Já. Hérna okkur varst það mjög töff og hérna gá okkur svona smá ego boost Mér langar aðeins að fara tilbaka því að þú ert nýkominn til Íslands og hérna þegar við vorum að hittast þetta fram með þá spyrðu hérna er eitthvað COVID Og mér líðstundum eins og við séum í, systir mér býr í París, sko, líðstundum eins og við séum í svolítið öðrum veruleika á Íslandi að þetta búið að fara svona mildilega Ísland. Mm-hmm. COVID-tímabili var á svolítið skrítið fyrir fótboltamenn og bara íþróttamenn og alltaf síðan kannski líka sérstaklega skrítið fyrir þig af því að það voru alls konar hlutur að gerast með þig og liðið þú því Þýskalandi. Já, mjög, sko, COVID skellur á, við erum búin að keira einhverja 6 tíma í útileik. Þá fáum við hringingu, leikurinn verður ekki, af því það er sérstætt smita þetta. Rútunni er snúið við og hérna, og eftir það þá bara fengum við svona heima hlaupa prógram og ég man nú ekki þrjár vikur eða eitthvað sem að við þurfum bara að vera heima að æfa og gera einhverjar æfingar, þú veist, stíu upp á, þeir sem áttu bekk, stíu upp á bekk og þeir sem Þú veist, bara alls konar random æfingar sem við þurftum bara einhvern veginn að finna upp á einhverju nýju. Mm-hmm. Við gátum ekki að fara í gymmi, gátum ekki að fara í fótballæfingu og það var bara allt nýtt fyrir alla.
svo kemur það upp að mamma veikist og ég fæ leyfi hjá klúbnum að fara til Íslands og mamma var búin að vera díla við krabbamein í svona stuttum tíma rakaði mér hratt hana og ég svona kallaður heim bara í svona panikila og ég fæ leyfi frá klúbnum og þegar ég fyrir til Íslands þá eru þessi samninga verður við leikmenn að taka á sig já, fyrst 30% launalækkun og sem þið ná að semja niður í 20% launalækkun mm-hmm. og ég var ekki með þessum samningaviðraðum sem voru vist já, fáar spurningar spurðar á hverju eru þessar launalækkanir byggðar og svo fleira, það kannski skiptir ekki allir máli en ég áka bara frekar snemma í ferlinu að hérna svona í ljósi þess sem að undá að gengið að hérna ég myndi gefa 20% mínum launum í góðgerðamál af því að mér fann svona framkoma klúbbsins á síðustu mánuðum annað janúar desember var sérstök þannig að ég áka mjög snemma bara að þeir peningar færi bara í góðgerðamál og svona glata að þurfa að taka það fram í fjölmiðlum að það var svo en hérna í ljósi svona frétta sem voru í gangi á þessum tíma að ég hafi verið sá eini sem að neita að taka mig launalækkun og svo fleira þá svona langar mig að koma því alveg á framfari að það var ekki til þess að setja þá bara í minn vasa Nei, en hérna ég var sest heim, engar æfingar og ekki neitt í gangi Og kem sér aftur út þremmu vikum setna og þá ég búin að missa af sérst fjórum æfingum. Og ég segi við þá að ég ætla að gefa þessa peninga í góðgerðamál en hérna, að því að þetta var alltaf frjálst og það var fullt af leikmönnum í Þýskalandi sem að ákvaða að gefa ekki eftir launin sinn. Mm-hmm. Og það var bara gott og vel. Allir leikmönn höfðu þetta val og hérna, það var bara undir hverju maður einu komið. Mm-hmm. Nema að ég kallaður að fundana eftir í tilkynið með þetta og þjálfarinn og sportdirektorinn og forsetinn þeir segja mig bara ef þú tekur ekki að launalækkun þá ertu bara að mátt ekki aðeim í liðinu og mér fannst þetta mjög sérstætt og hérna var ekki að kaupa þetta að því þetta já, þetta var svona þvert á allar reglur runni að því að þetta var bara valfrjálst og samningur gildi og svo leys en eftir þetta þá bara fekk ég ekki að mæta á einustu æfingu var bara heima það sem eftir var á samningnum að hlaupa á hverjum einustu degi með hlaupaprógram frá klúbnum og þeir fóru í fjölmiðla og sjóðu að ég hafði ekki verið fitt af því ég æfði ekki á Íslandi en þegar ég var á Íslandi þessar þrjár vikur og hérna þá æfði ég upp á hvernig einastu dag ég sem sett var á daginn og kvöldin bara nýr á líknadeild og svo á milli þess sem var á líknadeildi en þá skoist ég á æfingar. Og svo lætur mamma lífið þarna 16. apríl og ég fer í kistulagningu en ákvað að sem sagt, til að þóknast klúbnum að því að þá komin gríðaleg pressa frá þeim að koma aftur út að æfa að þá ákvað ég að sem sagt, sleppa jarðaförinni til að svona sína mitt commitment gagnvart klúbnum. Og já, fekk ekki meiri velun en það að ég var bara sendur heim og óheppilegt, svona finnst mér að þetta hafi farið svona. Mm-hmm. En sýnir þetta ekki svolítið, man ekki hver það var, hvort það var Roy Keane eða einhver sem talaði mitt í þessu svona launaumræðu fótboltamanna, að hann sagði við erum bara, ég er búin að komast að því að við erum bara kjötstykki, sko. Og það lítur að vera svolítið sárt fyrir þig mitt að hafa verið að þetta mamma þín að gangi gegnum dauðastríð og þú ert að sýna þó þetta að fá síðan einhvern veginn að liði sér að láta þetta líti út fyrir að þú hafi svona hálfbært að vera að gera eitthvað rangt sko. Já sko, mér leiði fyrst að lagi alltaf þannig þegar ég var hérna á Íslandi að ég þurfti að fljúga hérna heim í gegnum London að það voru engin flug og það var basla finna flug hinga heim, en
aðstæður voru þannig að útlitið var mjög svart og ég þurfti að fara heim og vera til staðar fyrir mömmu sem að var alltaf til staðar fyrir mig þannig að það var eðlilegasti hlutur og hérna við erum líka bara þannig fjölskylda ef eitthvað kemur upp eða bjótar á þá erum við bara öll mætt og erum til staðar þannig að mér leið alltaf skringilega að vera hérna heima af því að sko pressan frá þeim var slík Og svona þeirra einhvern veginn attitude í minn garð var þannig að sagt, svona basically að ég væri bara samningja þeim og ætti að vera að hlaupa eins og allir hinir strákarnir í liðinu sem að ég var að gera. Og ég með alla hlaupa tölur og púlsbelti og skilaði inn öllum tölum og allum tíu og meira til. En einhvern veginn að því ég var ekki að hlaupa fyrir utan húsið mitt í Þýskalandi, þá svona fann ég fyrir... rosa sérstöku attitúti í minn garð en hérna já eins og segir svo ákvæði að flýta mér heim og eða sérst í Þýskalands og byrja að æfa mér liðin og svona sína lit og alla að reyna að vinna mér inn í liðu en það fór ekki svo vel ekki betur en svona hérna, en einmitt þetta Þetta er kannski mjög gott dæmi að taka svolítið prinsip afstöðin, svo ertu að segja núna, þú þetta ekki eins og þú hafi viljað að peningurum færi þinn vasa, heldur til í góðgerðamál. Og í raun og verður eigendur knattspyrnuliða mjög oft ofboðslega ríkir einstaklingar. Þannig að, og það komið mitt ljós eins og í Bretlandi að, hérna, að fórum eins og liðið sem ég held með Liverpool og svona, sem voru að reyna að ná í pening frá skattgreðendum í COVID-tímabilinu. Þetta er svona kannski, þetta lítur út í fjölmiðlum eins og þú sért gæin sem viljir ekki gefa eitthvað af ofur laununum þínum en í raun og veru þegar maður skoðar þetta þá ert í raun og veru að segja nei peningurinn sem væri að fara í vasana þeirra ríkum í langar að láta hann annað Já og mér finnst það þessu leitir skilju Já og mér finnst líka Já og mér finnst kjánalegt að tala að gefa peningi góðgerðamál af því að mér finnst einhvern veginn ef þú gerir það þá bara áttu að gera það og helst á enginn að finna út á þess að gera Akkurat. En bara í ljósi þess hvernig svona þeir fóru með máli í fjölmiðla og svo leist, þá finnst, það oft þannig að það eru tvær hliðar á öllum málum, sko. Að hérna, eins og þú segir, það eru ríkir eigendur á baku liðin og þessi lið eru oft rekin eins og fyrirtæki. Og þá voru margir að missa vinnuna sína í COVID og það voru margir að missa vinnuna hjá Sandhásinni eða voru settir á mun, svona læri laun, svona hlutastarf. Og menur þú fólk í kringum klúbin? Já, bara kittmaðurinn hjá okkur til dæmis hann þurfti að gefa 20% af sínu launum og það er láglaunastarf sko. Þannig að mér fannst þetta svona ósangjöld nálgun að taka 20% af okkur af því að, eins og ég segi, þetta er svona daldir reiki eins og fyrirtæki, fótboltaklúbur erlendis og það eru eigendur á bakvið klúbana sem eiga fúlgur fjár Og mér finnst sagt, skrítið að eigendur liða sem að sem sagt, aftur reykjandi eins og fyrirtæki að þegar illa gengur þá tekur pening af starfsfólkinu þínu. En þegar vel gengur þá einhvern veginn borgar eður út arð og starfsfólki fara ekki nút að gósa því. Alla var þannig hjá okkur í Sandhásin. Ég veit svo sem ekki nákvæmlega details hvernig fjármálusleys eru hjá okkar klúb en ég veit að það moldríkur eigandi á baku klúbin og svona mér fannst þetta taktlaust en við erum bara alveg hreinskilin en hérna en mér langa allavega að setja peningan einhvert annað en í hérna í fórsetan okkar sem kom inn á rándinum sportbílum sko, mismunandi sportbíl allavega það aðvikuna sko Og hvernig var þetta síðan afgreitt? Bara starfslokasamlingur eða? Já, svo var það þannig að það var annað hvort að fara með þetta fyrir rétt sem er hausverkur að þurfa að bíða eftir því að máli verið afgreitt í kannski langa tíma þannig að já, við gerum starfslokasamling og ég gaf eftir laun sem að að því þeir vildu minna að ég hef verið á Íslandi fríi Og það var þeirra argument að fara með þetta fyrir rétt að ég hafði farið svona semi-óleyfi til Íslands í frí. Og ég ekki maður konflikta, ég forðast aðeins að hitta en eldin. Og mér fannst það bara
Jú, jú, ég ætla alltaf að standa á mínu en ef þeir vildu meina það að ég hafi farið heim til Íslands til að vera til staðar þá að ég hafi farið frí þá svona nennti ég ekki að fara með það eitthvað þannig að ég gaf bara eftir þennan sem sett 10% af marslaununum mínum í klúbin og málið endaði þar. En aftur, þú veist að við tölum bara mannamál, ég meina að mamma þín er komin bara á síðustu metrana Já. Og þú ert að fara til Íslands og þið lítur að hafa sárnað, lítur að vera að kalla þetta frí, að því ef að knassbyndum að rætti einhvern tímann að geta farið til síns heimalands, þá er það í miðju COVID þegar allir eru hvað sem er bara að æfa heima á sig, sko. Ég, sko, nei, mér sárnaði ekki neitt, mér fannst það bara kjánalegt, mér fannst það svona sýnir frekar karakterin einhvern veginn og ég svona prinsir maður og næs við alla og hugsa mikið að koma vel fram og koma vel fyrir og svona en þeir sem að sína manni ekki gagkvæma virðingu þá svona maður fljótur að gefast upp á því fólki þannig að kannski var bara best að svona því fyrr sem að ég gat losa mig við þessa einstaklinga ekki miskilja mig, það er 90% af fólkinu sem vinnur í Sandhásin í klúbnum er meiri áttar og náðu mjög vel saman við alla en auðvitað eru svartir sauðir inn á milli en ég er þannig mér sárnar hlutnir ekkit mikið en það er svona frekar bara gott að losna við svo leis einstaklinga á sínu lífi sko. Hvernig á það sér til eitthvað að fara að dvelja mikið þá og vottaðir innilega samum mína með móðina Það er, þú ert búin að læra mikið að því svo mistur er líka náun vin. Já, Bjarki, vin minn, til margra ára, dóa síðast ári, sérstakt svona síðastlið ár hjá mér. Heimitt. Verður að segjast. Heimitt. En, tekundi það, mjög lært á sigt. Mjög lært á sigt. Og ég raun bara að fylgjast með Bjarka síðustu ár, hann barist í krafum minn hvað, 7-8 ár. Það er einstaklega lærdómsríkt og það er rosa auðvelt sem knattspyrnu maður og lífið leikur við þig og þú getur leiftir alls konar hluti sem kostar peninga eða hvað sem er farið fríjórlis þá ætli ég bara að gefa það skuldlaust til Bjarka að svona hafa haldið mann á jörðinni sko að það er sérstakt að vera að fara í kannski fancy free eða gera eitthvað skemmtilegt alltaf og koma sér heim og hitta vinninn sem er verkjaður eða rúmlíkjandi eða orkulaus eða hvað er að berjast við illaðan sjúkdóm það heldur ég á jörðinni og svona já síðustu ár hafa verið lærdómsrík en síðustu ár hefur verið einstaklega lærdómsrík Ég man að ég hitti þig eftir að það sprakk allt út hjá þér eftir HM með Instagrami og hún dórðin hérna mjög þekktur að þá hitti ég þig á skemmtist það með honum Já, og ég mitt er með vinum mínum hafa svona þú veist læti og ég fann það einhvern veginn strax á þér þú veist að þú hérna kynntir hann fyrir mér og ég fann það einhvern veginn strax á þér það var svona eins og það væri rosalega mikil raunveruleiki í þér þó þú væri statur og var allar að byggja mynd með þér og eitthvað svona hérna, það kannski þessi jarðtenging sem þú ert að tala Já, ég held líka að við komum frá Íslandi og það er einhvern veginn, það er engin frægur skilur, það er svona, það er engin glamur hérna og ég held að þú sko skemmir fyrir eitthvað fyrir þér, heldur en að þú dróðs að fljótur að skemma fyrir þér og ert með einhverja konga stjörnustal á Íslandi sko. Og ég á mína vini grunnskóla og ég á líka vini sem eru þekktir og við trýtum alla bara nákvæmlega eins og gerum nákvæmlega sem okkur finnst skemmtilegt að gera hluti sem að öllum finnst skemmtilegt að gera og Já, ég veit ekki alveg, þetta er svona ég bara pæla ekki sérlega mikið í þessu ég bara einhvern veginn þú veist, mér er gaman þegar fólk byrður mynda mér og tek alltaf vel í það og hérna Og mér varst líka bara gaman að gera eitthvað fyrir Bjarka sem var búin að gera fyrir mig fullt Einmitt. á hérna, já,
lærdómsríkur hvað sem er, fasi í mínu lífi að umgangast Bjarka, sko. Mm-hmm. Ef við færum aðeins aftur af að, hérna, að EM, ég náttúrulega kynnti sér betur þó, Já. Þegar ég var að gera hérna, myndinu landsliði. Manstu hvernig við kynntist fyrst? Nei. Það var, við vorum alltaf, stundum að hittast nýri vörglas og þú, hérna, bæði baðst með að fá að, hérna, því varst ekki með aðganga að skjá einum að fá að sjá fréttaskýringa þættina sem ég var að gera, málið. Já. Og svo varstu líka að spyrja um bækur. Þú varst að forvitnast bækur, svona, hvort ég get ekki mælt með einhverjum góðum bókum. Og þú varst alveg frekar ungur þarna, sko, þannig að ég fór strax að svona pælari, sko. Já, ég búin að vera að hlusta á þessi podcast og það hérna hjá þér og ég hlusta mikið á podcast yfir höfuð og það eru mennina mér að stilla með sviðtali við Óla þar að alveg einstaklega mikil fróðleikur í því en ég er svo sem ekki ég er ekki svo mikil pælar eins og svona margir sem hafa komið til þín mm-hmm. ég myndi freka segja ég væri svona bara freka svona léttur og svona freka bara einhvern veginn svona ekkit alltaf að pæla og alltaf mikið nei. En jú, í sömum hlutum og Já, leiðir á þér Já, mér finnst ekki bara íslensk sjónvarsefni er háklasa sjónvarsefni mm-hmm. og mér finnst gaman að horfa á íslenska þætti og mér finnst gaman að hérna, hlusta á menn ræða saman og konur ræða saman og hérna Þið höfðu líka búa gaman að þegar ég var að börst eitthvað fólk sko hunda hérna konuna sem var að Já, býtu, já, já, þetta er þessi með dalsmunni Já, þetta er þeim þetta, já, ég var ruggla við saman hérna við viðtals þetta Já, við viðtals þetta undan, sko Já, málið, þarna, já, einmitt, þannig að földu myndalun Já, það var geggjað Það voru falda myndalun Það voru falda myndalun Já, ég man eftir þessu þetta voru gútsið þetta Já Af því svo kynntist þið betur þegar ég var að gera myndin EM og þú varst náttúrulega í hverjum einasta landsliðshóp. Það var það sem ég ætlaði að koma að núna. Þú varst í hverjum einasta hóp að miðan er að gera myndina Já. Og þú varst búin að vera í hverjum einasta hóp rosalega lengi undan. Svo er Ísland að fara svo fyrsta stórmót og ég verð að segja fyrir minn smekk. Þá var það svona, mér fannst það harðasta ákvörðunin hjá þjálfurunum að skilja þig eftir fyrir utan. Hvernig var það? Já, það var... Þetta er búið að vera svo sorglegt við tala mig. Ég held ég að aldrei opna mér svo mikið elver. Já, það var ekki... Tökum ekki þá eitt hérna, við viljum ekki að þetta sorglegt. Kíkjum á hérna, þarna er trailerinn á myndinni og ég gaf þér hérna gott moment. Þú varst að spenna vöðvana og... Andskotin. ég gerði tilraun til að gera þið heimsfæraðin áður en varst heimsfæraður, sko. Já, það hefði... Þú gerir þitt, en ég hefði kannski betur átt að fara að þessi gymmið fyrst. Nú? Nei, ég er þetta ekki... Nei, en ég... Þú er flottur hennar maður. Aha. Já, ég er flottur. Ég er... Já, þetta er eins og það er. Ég... Nei, en ef við klárum sorgina, þetta var helvíti súrt fyrir það að fá ekki að fara með á EM. Væga sagt. Það var rosa súrt. Ég man að líka þetta var svona... Hvernig var staðið að þessu? Var svona sérstætt? Hvernig var staðið að þessu? Ég var bara lág út á svölum í 30 stiga hita, ég búin að sennilega bera með einhverja gútsitt sólarolíu í sólbaði, þá var ég SMS, herðu, hérna, blessaða gamli, þú ert ekki í hópnum, en ertu klár ef einhver meiðist? Sí. Já, basically, ég fekk bara SMS, þú ert ekki í hópnum að þessu sinni. Og eitthvað sem þið er búið að dreymum síðan slítilt krakki, bara alveg svo alla hina í liðinu? Já, líka, ég ljósi þess einhvern veginn, já, búin að vera öllum hópunum handna í undakeppninni og spila mikið og ég einhvern veginn upplifði sjálfum mig ekki sem svona einhvern, svona kannski hennan Gimmi Five varamann sem ég kannski búin að vera eitthvað síðkasti í landsliðinu. Ertu orðin Gimmi Five varamann núna? Ég er náttúrulega, já, er ekki, ég var upp í stúku þarna síðasta sumar alltaf. Kallaður heim í landsliði og var hérna þegar ákvað að vera með 25 menn og það var ég og Birkjum og Sævarsson vorum hafður upp í stúku. Já, en ég meina þú ert búin að vera að tala um þessa gullkynslu og þú ert að vissuleiti búin að vera bara alveg í innsta kjarnanum en að hérna í raun og veru, varst ekki, er það ekki rétt að þú að vera fyrstur í A-landsliði af... Arónar undan mér. Arónar undan, já. Og, jú, ég var allavega mjög snemma. En
En ég, sko, það nefnilega þannig að örlögiðin eru bara í höndunum á einu manni og landsliðsjálfarinn bara hefur valdið og hann getur já, það bara svona hans ákvörðun að veljaði ekki Spjölluðu þið eitthvað tíðan saman eftir þetta um þetta, þú og Heimir? Já, við gerum það reyndar og hérna Heimir og Lars voru þá saman landsliðsjálfarar og Heimir hérna sagði mér að hann hefði sagt, viljað hafa mig með en Lars hefði verið svona maðurinn sem að tók þessa afdrifaríku ákvörðun okay. en sko Heimir velur mig síðan aftur hann í landsliði þegar hann tekur einn við liðinu og heldur áfram að velja mig og velur mig síðan á heimsmeistaramóti þannig að hérna ég held að Já, Heimir bara topn ángi. En ef við förum þá einmitt úr svona neikvæðninni í ákvæðnina, þú veist að því hinir sem voru að fara, þeir sem voru að fara á HM, þeir voru náttúrulega búnir að upplifa EM. Já. Var þá ekki svolítið sérstætt fyrir þig að vera að fara á þitt fyrsta stórmót á HM? Sko, það var allt bara mjög sérstætt fyrir mig. Og já, ég líka sko, í ljósi þess að hafa ekki verið valinn á EM, þá var líka, þá ákvæði ég svo mikið bara að sjúga í mig hvert einasta andartak á heimsmeistaramótinu sem ég gerði og ég var svo þakklátur fyrir allt og meðan ég var hana og hérna bara þú veist að koma inn á móti Argentínu mér fannst alveg ég eiga skilja þeim tíma að fá mínútur og ég fekk mínútur og hérna bara mjög stoltur af minni framgöngu á heimsmeistaramótinu hérna já eins og segi, þetta bara risa moment og ég ekki eðlilega þakkláttur fyrir að hafa fengið þetta tækværi sko og það er bara einu manna að þakka í rauninni, eða kannski tveimur mér en á endanum Heimi sem að velur hópin Ég hérna var einmitt að tala um Gumma Benindin daginn já. Og ég var þegar ég var að gera hérna myndana hérna Jökulli Logar fyrir EM að þá var ég búin að, ég og Sævar varum búin að horfa á þess að myndur 100 sinnum, hún var 10 klukkutíma fyrst eða eitthvað, áður en þetta maður að klippa hana niður, sko. Já, en ég kom með svo mikið ógeð að ég, sko, ég var á Sri Lanka þegar EM var í fótbolta, sko. Þannig að ég fór ekki á neittleik þar, skilur, og ég, hérna, reyndar brauti eitthvað glös á einhverjum bar á Sri Lanka þegar Ísland vann England og svona. Já. En mitt moment kom svolítið, mitt sem svona fan, mitt moment kom, hérna, á HM. Já, ok. Ég var á, þá var ég aftur reyndar, ég fór síðan á, hérna, leik 2 og 3 bara þá var ég komin til Rússlands en fyrsta leikinn þá var ég á flug Váer til Tel Aviv í Ísrael þannig flug þangað og síðan frá Tel Aviv til Moskvu já, já. Þannig ég var í Tel Aviv og bara í Ísrael þegar þið voru að spila af Argentínu og, já, okay. og þá ég held að hafa verið 400 manns 300-400 manns inn á barnum já. Ekki allt saman mest allt bara Ísraelar já, okay. allir í íslenskum landsliðsbúningum sko. Svo verið að flauta til leiks og ég sé, þú veist, ég náttúrulega búin að vera með ykkur að gera þessa mynd, síðan að þið ykkur að spila við Messi og ég fór að grenja, sko. Já. ég þurfti að hoppa klósti, sko. Þá var ég eitthvað bara, shit, þeir eru bara, komið þarna mér. Já, þetta var náttúrulega risa moment. Þetta var rosalegt moment, sko. Líka þegar Hannes verð víti og, já. En varst þú labbandi þarna bara barinn eitthvað, pikkandi í fólk eitthvað, ég þekki þess að gera þá hringi eitthvað núna ég með símurum ég gerði það reyndar ekki en ég verða að játa það samt að hérna að því Ísraelar eru mikil fótboltaþjóð við erum öllum alltaf að bara spila í Tel Aviv geggjuborg bæði því okay. og hérna þegar maður var í leigubílum hérna, svona, og sagðist fyrir Ísland þá var alltaf fyrst að þessu bara þið eru bara á en við erum alltaf að reyna og meikum aldrei skilur og þá svona laumaði já, ég þekki nú aðeins, hérna, Þannig að ég ætla nú ekki að ljúga því, ég hef alveg, þeir eru alveg nokkri leigubílstjórarnir sem hafa fengið það, heyra það að ég þekki ykkur. Já, ok, það er svo það er, ég meina. En þetta er, víst, við erum Íslendingar og við erum stoltir og við erum stoltir að vera Íslendingar og þú veist, þetta er bara fallegt, þú ferð í leigubíl, þú ert stoltur að vera einhvern veginn partur af þessu og ég auðvitað, hérna, hef ég líka verið í leigubíl og verið spurður að, hvaðan ég frá og já, Ísland, já, þeir eru með frábært fótboltalið. Já, já, ég, svo sem spilaði hérna. Hefur það allt gerst þið? Nei, ekki.
En það er samt að einu sinni 5 sinnum kanskje. Ja það lítur að hafa gerst þó nokkru sinnum vegna þess að hérna Já við erum bara stolt og við eigum að vera stolt af þessu og hérna ég mjög stoltur að hafa spilað fyrir landsliðið. Ég bara gríðarlega stoltur að hafa spilað fyrir landsliðið. Og hérna En ég tel mig vera ágætlega með þúst puttan og púlsinum af því ferðast mikið. Já. Það var alltaf bara Björk. Já. Svo kom EFL Jökull. Vera stoppaði hérna og núna það bara fótboltalandslið sko. Já. Sem líklegast til að vera nefnt ef þú segist vera frá Íslandi sko. Já, okay. Já, þú veist ég sérstaklega kannski Þýskalandi og Bretlandi og svona og þá þjóðverjar elska íslenska landslið. Það þetta einhvern veginn svona þetta minnum, við erum lítið þjóð og það, ég veit ekki það, vorkja nokkur einhver, ég veit ekki hvað svo sem þetta en það eru margar þjóðir sem að bara, ég á hérna nágranna frá Búlgaríu í Þýskalandi og þeir eru risa í fann af íslenska landsliðinu og fullt af svona þjóðum sem að voru ekki með sitt lið á HM, einhvern veginn bara aðdáðandur íslenska landslið, sem mjög fallið. En tölum aðeins aftur en Argentínu leik. Já. Hvað gerðist á þessum, sko, þú kemur hann inn á? Skiptingin tók svolítið langan tíma. Já. Þannig að þú færi þarna ákveðin tíma í mynd í sjónvarpi. Já, ok. Ég er ekki búin að sjá. Sko, mér langaði bara að fá svona smáadriðin í hvað, sko, þegar þú kíkir á símaðin og hann sprakk. Hvað hérna lístir sann fyrir okkur hvað gerðist? Sko, já, ég er búin að tala þetta miljónsinnum, en ég einhvern veginn veit aldrei hvað ég á að segja, sko. Ég kem bara inn á og ég ekki búin að horfa einu sinni á leikinn aftur og ekki þetta momentið að neitt. Svo kem ég inn í klefa og já, á lausu þarna, náttúrulega. Og svona ætlaði eitthvað að tjekka hvort að Var ekki einhver að tjekka á gællina? og það var einhver að tjekka á gællina. Á smá eftirspurn? Já, ég held ég að við erum komin í 170.000 bara þarna strax eftir leik, held ég. Hvað varstu fyrir leikinn? 34.000. Já. Og já, það var bara mjög aðdeglisverð tími í mínu lífi. Það var að segja, alveg svo Mikið af alls konar skilabóðum og hérna bónorðum og hérna hvort ég var ekki til að dóneita hérna sæði alls konar bara Til allra heimshorna? Já, það er hérna mjög margir sem eru á Instagram eru bara mjög reynskilnir koma sér beint að efninu af því að þeir eru einhvern veginn á bakvi síma sinn og það er auðvelt sannlega að vera reynskilnir Ég ekki viss að ég fengi þetta fyrir 20 árum þegar social media var ekki til. Nei, mitt. Hitt eitthvað nóg bar og bara í ágúðan daginn. Hérna. Væri þú til að batna mig? Yeah. Hvernig ég alltaf verið svo forvitin þegar svona samfélagsmiðla reikningar verða svona stórir? Hvað gerist þá í sko request glugganum það sem að fólk að senda þér skilaboð sem þú ert ekki að followa? Kemur þá bara talan? Nei, þú ert, það kemur bara 99 plus. Ha? 99 plus. 99 plus, já, ég hef aldrei farið yfir það, þannig að ég þekki það ekki, sko. það er 99 plus. Og það hefði verið full vinna fyrir þó nokkuð marga að komast yfir þau skilabóðl. Sko, já, ég... Með spænskan túlk. Það er rosa erfitt að tala um þetta að hljóma eins og einhver dús, en sko... Nei, það er ekki þannig. Er ekki? Það er bara í hausnum á þér, sko, þú voru á að gera því. Já, ég bara, mér finnst einhvern veginn svo erfitt að vera að tala sjálf á mig og vera bara alveg að rósa mér alveg að miljón skiluru. Þú veist, að ég hef verið að fá fullt að skilabóðum og svona en... Þú gerðir ekki annað en bara kom inn á í fótboltaleik? Já. Það er ekki þér að kenna þessum myndalögur? Hvað sér ég? Það er ekki þér að kenna þessum myndalögur, maður? Svo eru svona komment, maður veit ekki hvernig maður á að responda þetta. Nei, ég skil, þú ert hófastrákur, ég skil alveg 100% hvað talum. Já, hérna... En ég meira að tala bara, mér finnst þetta svo áhugavert bara, þetta sýnir svo mikið hvernig heimurinn orðin lítill og Já. Ég menna myndalegur fótboltamaður sem kom inn á HM 86, það gerist ekkit svona í honum, sko. Nei, þetta var mjög
eins og ég segi, sérsta tímabili í mínu lífi, þú veist, við fórum hann til Miami nokkur félaga saman eftir þetta og þá ég þurfti bara allstaðar að vera í myndatöku og það var svo sérsta að vera komin einhvern veginn út fyrir Ísland og komin í svona einhverja stjörnu geðviki svo fyrir til Brasilíu, þannig jólin og held að þessum jólin þar bara fólk sem býður fyrir utan hótelum mitt með myndir og plakkuð og það var ótrúlega sérstakt. En kemur þú ekki aðeins aftur að þessu sem varst tala um áðan með að við erum svo vöndi á Íslandi, ég get bara verið á kaffitóri bankastarriti og Björk bara borðinu við hliðanum er. En það eru öðruvís að vera frægur í útlundum. Sko... Eða það er að segja að þá er svona, fólk felur það ekki að það sé starfströkk og svona. Íslendingar eru, þú veist, við erum svona daldið cool. Ég er að meina það? Já, Íslendingar og Danir og það er rosa sérstætt svona, það sem að það þykir ekkit endilega kannski eitthvað, ég veit það ekki, cool að vera að fá myndir af sér með einhverjum. Og svo líka bara, þú veist, ég bara Íslendingur og einhvern veginn þekkjum stöll í hana, skiljum. Það mitt. Ég veit ekki, mér finnst erfitt að tala með það. Ég heyri það. Ógæslega erfitt að tala með það. Ég heyri það. Já, ég, mér finnst þetta einhvern veginn, veist, ég sé sjálfa mig einhvern veginn sem einhvern svona, ég veit ekki, einhvern svona kallir í ræða. Já, það samt ekki þannig, sko. Þú veist, ég veit ekki, kannski að ég þekki þig, sko. Og þú veist, ég veit bara að þú drósa almennilegu gæi, skilur, og hérna, og þá einmitt bara, hérna, það kannski einmitt út að það var svona almennilegu sem þú ert ekki að byggja, þú ert ekki eitthvað að reyna að eldast þessa athygli og svo bara kemur hún til þín og hvað ætlar þú að gera? Já, sko, ok, ég mjög þakkláttur fyrir að þú segir þessi almennilegur af því það eitthvað sem ég búin að pæla mjög ekki í, sko, talar um að þessi pælari og það eitthvað sem ég pæla mjög ekki í, mannleg samskipti og svona eitt sem að ég hef alltaf pælt mjög í og sérstaklega svona þegar ég fór að finna fyrir að þá eru kannski fleiri augu á þér ef þú ferð í bónus að hvert sem er þá er kannski afgreiðslu starfsmaðurinn sem er að afgreiða á kassanum hann er kannski hitta þig og hittir þig einu sinni og er að hafa samskipti við einu sinni og það hefur ég hef heyrt margar sögur um mig sem eru ekki endilega allar sannar og ég fór bara svona pæli þess að heyrðu ef ég hitti einhvern einu sinni þá ætla ég bara að vera kurteis og almennlegur og ræða við aðilan á algjörum jafnréttis grundvelli af því að hann er að hitta mig einu sinni og hann er að byggja sitt álit á mér á þessu eina skipti og ég held og vona að þetta sé bara einhver sem að ég er bara orðin þú veist, að ég sé bara almennlegur og ég er bara næs ég pæli mikið í því bara hvernig þú svarir síman, hvernig biður um vatn á veitingastað og mér finnst svona þetta er eitthvað sem að ég held að fleiri mættu pæla hans í bara svona mannleg samskipti hvernig eins og ég segi, biður vatn á veitingastað hvernig ef þú færð óvart vitlu svona rétt á veitingastað hvernig adressar það skilur að því ég held að sé allir að reyna að gera sitt besta þjónar, starfsfólk, allir, afgreiðslu fólk og bara einhver ringir í þig láttu hann þá finna að þú sért ánægður að hann sé að ringi þig það er munur að svara í símann bara ney, blessaður í staðan fyrir, hæ akkurat þetta er eitthvað sem ég pæli mikið og þetta er, ég vona að þetta sé eitthvað sem ég sé bara orðin við komum kannski betur inn á þetta eftir að því ég veit að langar að gera hú veist, mögulega eitthvað með þetta hérna en ég vann að blei mitt með konu hérna í viðtali bara fyrir nokkrum dögum, Lindu P. Já. Og hún mitt, ef einhver þekkir það að vera frægur á Íslandi og fá alls konar sögur sig, þá er það, svo hún, ég mitt sagði hérna, hún var svolítið sú sem að fekk mig til þess að átta mig á mínum eigin fordóm, sko, ég séði eitthvað fyrirsagnir af hann í blöðunum og Já. Svona eitthvað vesenstundum og eitthvað, ég held að engin þekkir Lindu P. og talar illa um hana. Vegna þess að allir sem hafa raunverulega kynstinni og raunverulega hitt hann að segja, þetta er bara ekkit annað en rosalega almennilega kona. Ég held að þessi svona með marga þekta. Einmitt, og þetta kannski á endanum, þá stýrir því ekki hvort einhver er að segja einhverja sögur, en þú stýrir því eins og þú ert að segja hvernig þú kemur fram við fólk sem er að hitta þig. Já. Og endanum, það er alveg nokkur dæmum svona fólk á Íslandi sem hefur farið í gegnum alls konar eitthvað svona túra af kjæftasögum og dóti, og endanum
eins og Linda, hún búin að búa í útlandum lengi nú er hún að koma til Íslands og ég held að hún sé núna að upplifa eitthvað neginn uppskeru. Það nú er allir bara, þegar nafnið Linda PNM, þá er allir bara, vá, hugra kona maður, geggjuð, fór í business þegar konu voru ekki í business, vá, bara búin að gera þetta, vá, bara hugra, skilur Já. Og það oft þannig að kannski á meðan að maður eitthvað neginn að fá eitthvað frægð í fyrsta skipti svona stóra eins og þegar hún var ungur og alheimur, þá ertu að fá alls konar högg, eitthvað kjaftasögur og eitthvað bull, sko. Já. En mér langaði að spyrja það svolítið út í þessi tímamót sem búið á núna. Núna bara, hvað það var að gera núna? Herðu, sko, ég er búin að vera 5 daga á Íslandi núna, 6 daga, kannski, 5-6 daga. Og ég ákvað bara að koma heim og hugsa ekkit út í það. Mér langar ótrúlega mikið að geta sagt því bara ég að fara að gera þetta og þetta og þetta. En það ekkert á döfun hjá mér. Og það mér líður mjög vel með það, sko. Ég hefna sé fram á að geta verið bara eins og Íslandi. Síðustu ár ég kannski búin að vera að fá viku sumarfrí eða tveggja vegna sumarfrí og þá fer ég kannski eitthvað í sól eða kem inn all Íslands og mér langar bara aðeins að hérna taka ég rólega, halda mér í standi og ef eitthvað spennandi kemur upp þá skoða ég það. Þú ert ekki að stressa að fara á nýjan samning í fótboltaliðið? Sko, ég hef svona ambisjónur að halda áfram að spila fótbolta. En þú veist, það fer bara eftir hvar og fyrir hvern og svona ég er ekki kannski mér langar að búa erlendi sem mér langar ekki að búa kannski ég veit ekki, Moldi til dæmis Nei, ég meina hugmynd Já Ég viðrað hann að við þig eftir HM 2018 held ég sko þegar að það kom í ljós hvað varst vinsældi Suður-Ameríku Já Ef ég væri mjög góður í fótbolta þá væri ég rosa mikið til að spila í Brasilíu og Argentínu Hefur þú pælt í því? Hérna, já, ég að hljóta að vera alls konar markastæki færi fyrir þið þar líka sko. Já, ég svo sem Manst eftir þegar ég sendið skilabúð og sagði, er umbóðsmaðurinn núna reyna að koma þér í rifjöpleita eða Boca Juniors? Já, sko ég held, mér langar það ekki myrkilega mig, mér langar ég væri mjög til að spila í Argentínu eða Brasilíu Shit, maður, þú veist það bara, ég fóti Brasilíu þetta eins og bara dyrka það, sko Og hérna, já, mér langar að, en mér langar líka bara, kannski, leiða mér hús í Brasilíu og chilla eins eða, eins og ég segi, það er ekkert á döfunni og þetta kemur bara allt í ljós. Ég er að fara, eina sem ég veit núna að ég er að fara í, hérna, hlaupa 5 hóls á morgun með félagum mínum í Glesi Ginn og eftir það er maður bara... Þetta breyta þær í einu? Já, eiginlega, sko. Mér finnst það bara svolítið þægilegt, sko. Hlaupa 5 hálsinn? Það ekki margir sem gera það. Nei, þeir hringdu bara í mig í gær og svo þeir eru að hérna, fara að hlaupa 5 hálsinn á morgun og ég, hérna, svo sem hef ekki gert neitt slíkt. Er þetta þeir sem eiga, hérna? Já, við erum með 3 saman. Við erum með, hérna, létt útgáfuna. Já, af, þú þarf að smakka þetta. Já, ég fæ mér óafengið því ég er að fara hlaupa á morgun. Já. Námi, geti allar að ná í glös fyrir okkur hérna, en eru þeir einhverju íþróttamenn eða sem þetta með þér? Það er alveg smá effort að hlaupa 5 hálsinn, sko Já, við erum svo sem ekki að fara að setja nýtt heimsmedalji, sko en bara gaman að þessu og hérna ég eins og segi félagi minn, leysfélagi minn er búin að vera hérna með mér á Íslandi og við erum bara búin að vera út á sögur og veist, gera einhvern veginn bara sem okkur langar til að gera, sko. Hvernig ég veit nú að þú ert í góðu standi, ég engar ágjur að þér sko, en eru þeir gæðinir sem er fara að hlaupa þetta með þeir, eru þeir í góðu standi það? Ég held að þessi betri, svona, betra alliða hlaupa standi. Þú er alltaf verið góð að hlaupa? Já, en þú veist, ég er ekki að fara út að hlaupa, hérna, ég er ekki að fara sunnudögum að hlaupa 25 km upp einhver fjöll og skilur. Nei, reyndar ekki, hérna er óafunga. Já. Þú ert komin í, hvað taka mann mikið á óafingu? Svona? Já, bara blandar þetta bara alveg eins og alveg eins og vennilega.
ég veit ekki hvað það mikið. Hérna 50-50 maður, já. Ég ætla að vara það við sko af því það gerist ég þetta reynga ágjör þeim með 5 rólsinn af því þetta 5 rólsinn byrja náttla bara á hliðinni á Skógafossi. Já. Og þetta eru tröppurnar sem eru við hliðinni á Skógafossi þar fólk fer á hérna sér fossinn á ofan. Já, einmitt. Og þær eru rosa bratt, þær eru svona og þetta eru alveg margar tröppur og það Já. Það hefur gerst að ef fólk ætlar að fara að byrja að hlaupa þar Já. Þá gasar það bara á fyrstu mínútum. Já, við erum búin að setja svona gróft plan Já. Og við ætlum að labba hann upp rösklega, sko. Já, en ég menn ef að ég, hérna, miðaldra maður en hljóp laugaveginni fyrir það, þá verður þetta nú lett fyrir þeir, sko. Hvað varstu lengi að hlaupa það? 7.5 tíma. No joke. Já. Ekki, það bara núna bráðum, held ég, laugaveis. Jú, það núna systir mín að koma heim og hún býr í París og hún að fara að hlaupa laugavegin. Já, ok. Það bara, ég held að sé eftir 10-15 daga eða eitthvað. Já, ok. Já. En hérna... Já, ég meina, ef ég fílaði þetta 5-vöruhólslaup, akkur ekki að... Hefur þið... Hérna, challenge með þess. Hefur þið labbað 5-vöruhólsinn? Nefnilega ekki, sko. Nei, þá er þetta geggjað, bara njóta þess. Já, en ég elska að vera svona úti og, veist, þess vegna bara tjálta og svofingstaðar úti og... Þú verður orðin berfettur og orðin vist af, sko. Ég að segja það, sko. Ég, hérna... Ég menn, sé það ekki fyrir mér, sko. Menn fatta þetta ekki, sko, þetta aldurinn. Hérna, þú veist, þegar þið voru að eitthvað djöflar, þú líka varst eitthvað þegar ég var, komið einhverju nóvasnapp eitthvað tíðan, eitthvað að dansa nýr í bæ. Já, þú varst eitthvað góður. Guðmi góður, þú varst eitthvað djöflast í mig fyrir það. Hva? Það var þá. Bara frjáls maður. Já, já, það bara flott. Ég, þú menn, sko, þú ert að rýna þessi álítið annara, sko. Já, það nefnilega máli. Það svolítið, sko. Það er það sem að ég búin að vera aðeins að skoða hérna hjá sjálfum mér. Að, þú veist, við höfum alltaf skoðun á einhverju sem við eigum ekki að hafa skoðun á. Akkurat. Ef að þú vilt vera á einhverju sýrutrippi nýri bæ, verður það bara... Sýrutrippi? Já, þú veist, já, hvað sem kallar þetta? Hvað sem, bara dansa, maður, heyrðu. Nei, ég er alltaf Nei, sko, þá. Ef spyrir mig þá ég sko ég þetta er tímabilið sem að það segja skál hérna já, skál bara, og til hamingju með hérna við förum aðeins betur inn á þetta eftir hérna, með bara að vera komin að stað með þetta sko málið er nú ég að fara að hlaupa morgun eins og komið fram auðvitað langa mig í gin og tónik 44% og hérna negla mig í góða heiminn En stundum viltu líka bara geta að fengi feelingin, skilur, og fara út að hlaupa á morgun. Mm-hmm. Það, hérna... Er þetta eitthvað sem er aðeins byrjað að koma á Íslandi, hérna, óafengt? Ég þekki það svo sem ekki. Við erum alla með þetta og hérna, hefur selst mjög vel. Mikið á óléttum konum sem að fá sér þetta. Já. Þú veist, þú kannski ferði gegnum... Sumar á Íslandi er svona 4-5 dagar. Já, þú veist, það er stutt. Já, já. Það er sem ég að reyna að segja. Og það er annað sem gerist þegar þú byrjar að vera berra sáður í náttúrunni, þá breytist heitast því líkamanum þannig að þér fyrir að finnast bara hlýtt þegar það eru 15 gráður. Sko. Þá færðu fleiri dagar. Sko. Ég var að fá með bíl sem ég get tekið niður þakki á. Ég er ekkert með það niðri 30 ári. Sko. Mér verður ekkert kalt. Sko. Nei, þetta var nú ígjur en sumar ef Ísland er samt styttra en er ekki sumar. Já, til dæmis konur eða já, konur sem að finnst gaman að fá sér glas og vera með vinum sínum og hérna og lyfta sér upp eru kannski að ganga með vatn og ég held að þetta sé við höfum alltaf að fengið mikið að óléttum konum sem að svona finnst leiðilegt að missa úr einhvern veginn heilt sumar leiðilegt kannski ekki alveg rétt orða en svona þú veist þeim finnst leiðilegt að geta ekki tekið þátt í gleðinni og þetta einhvern veginn svona smá fyllur upp í það gap Það líka oft bara hérna, fyrir þó sem er kannski ekki að drekka og eru innan fólk sem er að drekka þá bara það að vera mitt með eitthvað þú veist, vera með óafengt þá einhvern veginn ertu meira með skilur, og þá ertu meira í gýrnum einhvern veginn þannig, hérna, þú færið feelingin Já Þú ert með í stemningunni og þú vilt geta farið í boð eða ammali eða eitthvað partí og hérna og ef þú ert ekki að fara að fá þér áfengi þá viltu eiga möguleika á að þurfa ekki að fá þér kók eða Coca-Cola eða Sprite eða vatn
skilur þú, þetta er bara smá auka lífsgæði ef þú ert ekki í áfengiskýrtum En nú ertu búin að vera einmitt hérna, út allt land og sagðir einmitt bara gaman að þið tjálta og svona Já. Ertu að verða meiri náttúrumaður með árunum? Nei, eða þú veist, ég hef alltaf verið náttúrumaður okay. Fjölskylda mín náttúrulega við Já, fjölskylda mín semlega meira svona upp í sumabústa heldur en heima sko En við hefum alltaf verið bara mikið fyrir að vera úti og leika okkur og hafa gaman einhvers staðar þar sem að við erum alltaf búum á Íslandi Þetta er eðlilega flott land Þetta gekka Og þú veist, ég kem alltaf þegar ég kem þá fer ég eitthvað út á land og ég alltaf bara, þú veist þetta geðvilt land sko. Þetta rosalegt Og þú veist, ég einhvern veginn alltaf að taka eitthvað upp að því, þú veist, þegar þú ert svona einhvers staðar að sem að því finnst allt geðvikt Það gerist oft þegar fólk fyrir tónleika þá, þá er það allt í einu búið að taka upp hálfa tónleikana á síma sinn, af því að þetta er einhvern veginn moment eða svo geðvikt Þetta er það sem gerist að mér þegar ég einhvers staðar út á landi og ég held að storyið mitt á Instagram í gær til dæmis þegar við vorum hérna einhvers staðar út á suður gera og græja, þá hérna ég hef aldrei haft svona langt story því mér finnst þetta allt svo geðvikt og það eru staðir gær fór ég að hoppa einhver fossa bara og, veist, þetta, Já, okay, ég, lítið gaman aðeins. Kekkar. Hvað hérna þetta svona Instagram stökk sem átt sér stað, gefur þið náttúrulega tækifæru að fara að hugsa okkur hluta eftir fótboltan bara peningalega og bara búa til, ertu búin að vera að þú komið geni núna, ertu ekki komið fatalínu líka? Jú, ég með fatalínu sem heitir Bökk Já. Og við erum eins og staðanir núna bara til sölu á Íslandi, Já. En auðvitað langar okkur að fara með þetta eitthvað lengra. Guðlaugur Viktor að koma við alltaf mínu, ertu ekki að nota hann sem mótelsendum? Jú, af því að ég, það komið, er eitthvað sjálfumál hjá mér, það er að taka myndir. Nú? Og ég, hérna, fekk mér einhver af, hérna, gútsitt ljósmyndagræður. Ok. Og er búin að vera að taka myndir, þannig að bara áhuga sem er hafið samband. Fyrir jólamyndatökun í ár. Já, geggjum. Nei, nei, ég samt ótrúlega gaman að því. Jú, áhuga sem mér hafið samband. Já, nei, já, þú veist. Jú. Og hérna, já, sko, það málið að svona, ég hef ekki alveg verið nógu sterkur í þessu Instagram, sko. Þú ert mér rosalega dæki fyrir þarna. Já, ég hef ekki alveg, sko, verið nógu sterkur, bara því miður, og tækifærin eru til staðar en mér langar samt ekki að vera einhver annar en ég og Nei. Að vera alltaf eitthvað að tala í kamerun og það eru útrúlega margir sem eru mjög góður í því en ég vil líka svona ekki alveg, þú veist, fá fólki bara heim til mín í Svefnabergi sko. Þannig að hérna, þetta er svona töff balans, ég bara haldi mig við mína styrtaraðila sem eru Já, sem eru mjög fáir en góðir og ég held að það viti allir hverju þeir eru og ég held að svona já, ég veit ekki alveg sko, auðvitað er mikilvægt að þjóna peningan, ég held að það er líka mikilvægt að þú veist veri góðu samstarfi við fyrirtækin sem ert að vinna með, skilur En þú ert svolítið samstarfi við mitt íslensk fyrirtæki Já er það ekki rétt hjá mér að Það var alveg rosalega stórt hlutfall af fylgjendunum frá Suður-Ameríku. Jú. Hvernig að reyna að selja þeim íslensk vetraföt? Ég veit það ekki, sko. Nei. Ég, þetta er eitthvað sem að ég þyrfti kannski að hans að, sko, málið að ég var náttúrulega bara í fótbolta. Já. Og allir dagar hjá mér voru nákvæmlega eins. Og Ég, þú veist, það hef allir verið drullu leiðir á að fylgja mér ef ég alltaf verið að sína nákvæmlega sama í morgumaturinn Líf knassbindumanns er ekki Ég veit ekki hvað að borra í morgumat Nei, og ég áka bara að vera ekkert að sína frá því að ég held að allir sé verið mér að sama sko. En eins og þú segir, þetta er bara morgumatur fyrir æfingu, kemur heim, hvílir þig kvöldmatur, hvílir þig til að vera klár fyrir næsta æfingu Þú dagurðin eftir fótboltæfingu snýst að hafa orku á næstæfingu og líf mitt var bara ekkit sérlega skemmtilegt auðvitað kannski voru frídagar sem ég fór að gera eitthvað og reyndi eitthvað að sína frá því og svona en
En hérna svona... Þetta er annað sem að ég áttaði mig á því ég hef aldrei sjálfur Já. Verið að æfa fótbolta á okkur leveli þegar ég var með ykkur bara að þetta er ekki jafn mikil glamúr og fólk heldur. Nei, þú veist þetta nú ég ætla ekki að það að fáralegt að kalla þetta fangelsi en þú veist þegar þeir voru til dæmis með landsliðinu. Já. Þeir verða að vera í ákveðnum fötum, þeir megi ekki fara út fyrir hótel á ákveðnum tímum. Þetta er alveg þetta eru mjög stífar reglur. Já, þetta eru mjög stífar reglur og hérna sko ég ætla ekki að kvart yfir einunni nei. En þetta svona þetta rútína og það sumir mér finnst gott að vera rútínu. Og ég þrýfst vel í þessu umhverfi að vakna snemma og fara á æfingu og hérna en eins og segir, ég meni þetta er 24 tíma veist, svefniðin skiptir máli, hvað borðar skiptir máli þannig að þú getur ekki bara að fara í vinnuna og gert hitt og svo ferðu heim á vinnunni og þá er vinnan í vinnunni en þú ert ennþá í vinnunni þú sért ekki á vellinu með æfingasæðum. En ertu að þú ekki komið með allt annars konar tækifæri núna allan og meðan þú ert ekki samningi á liði eins og til dæmis með Instagramið þetta og svona. Þú lítur þó að vera allt einu komin í þá stöðu að geta verið í miklu meiri fjölbreytni og verið að gera svona, ekki? Jú, ef að það fer svo að ég mun ekki held áfram að spila fótbolta þá allavega hef ég þannig tíma að taka að mér einhver verkefni. En það yfirleitt þannig að öll verkefni taka tíma eða átt að gera það vel. Einmitt. Og mér langar að taka þátt í verkefnum sem eru vel gerð. Mm-hmm. Og sem fótboltamaður þá hafði ég ekki þann tíma og fókusum minn var auðvitað bara allir á hérna fótboltanum. Mm. Hvernig eitt sem ég tók eftir líka mitt af því að ég kem ekki úr þessu svona liðs umhverfi og svona Já. Sem mér fannst eldri leikmennir í landsliðinu vera byrjaður að átta sig á þessu. Ég talaði sérstaklega við hans Hannes og Ólaf Inga Skúlason þar sem að þú er kannski komin aðeins á seinni stíin og ferlinum og þú áttar þig á því það sem ég á eftir að sakna er þessi félagskapur. Já, ég áttar að sakna þess að vera með mér klefanum. Einmitt. En ég í daglegu sambandi við bestu vinnum mínum fótboltanum og heyrið þeim oft á dag. Já, þannig að ef þið, þú veist, svona lunga úr deginum hjá mér ég með hausinn bara á skjánum á símanum að því ég bara texta við vinni mínu fótboltanum og þetta fjölskylda vini líka en hérna, þú veist ég var hérna vinni mínu fótboltanum, ég var hérna veislustjóri hjá Aron í brúkupunar Við förum erlendis í sumafri á sumrin saman og við vorum í brúkupinni á Gilva við ferðum saman, við gerum hluti saman og þetta eru vini mínur og þó ég sé ekki kannski fara að vera með mig klefan og þá til ég var 60 það bara eitthvað annað sem tekur við og við munum fara í spila golf saman og hérna eftir fyrirlinn hver veit nema við allt í einu bara herðu að prófa að fara á skíði, við mér ekki fengið að fara á skíði ég reynda að stóla til að fara á snjóbreytin okkur sinn það er annað mál en, það er alls konar hluti sem maður má ekki gera maður er atvinnum að ríðhrótum ekki já, og líka þú býrið þú veist, þrjá tíma frá ölpónum og hérna bara sumar freistingar er ekki að þetta standast og hvað er hérna, stálst oft eða? Nei, alls ekki, bara Þú ekki reynda að láta samtásin 5-6 tóttal Fari ég eitthvað annað mál við? Nei og ég líka lasi við samningin þannig að ég man eftir England og Danmörk þá var ég með klásul í mínu samningum að extreme sport var ekki leifileg Einmitt. En þessi klásul var ekki í samningin Þannig að hérna En þannig að það var einmitt eitt að þegar fólk kom með alls konar skýringar þegar landsliðið var að ná sem árangri, það er gullkynslóðin, það eru innanhús hallirnar og allt þetta. Eitt af því sem mér fannst eftir að hafa verið innanhús með ykkur var hvað þið voruð einmitt miklu vinir, eins og þú ert að segja. Já. Oft er það þannig þegar menn hætta að spila fótbolta, þá er svolítið sambandi við liðsfélagana kannski bara búið. Þú ert svolítið að segja að þetta séu vinir þínir ævilangt. Já, sjálfsögðu. Ég hringi í suma vini mína ef ég vil langar að ræða eitthvað. Mm-hmm. Og það er svona vinir þínir, já, mjög fáa vini svona heilt yfir
myndi ég segja. Já, marga kunningja og marga félaga þannig, en svona vini eru fáir útvaldir sem að ég veit að ég get treyst og ég veit að ég get verið ég sjálfur í kringum og þeir eru ekki að mynda sér einhverja skoðun á mér af því að ég að gera þetta eða segja þetta. Mm. Og það fólk sem að mér gott að kringum mig, sko. Einmitt. Og það eru nokkri þannig í fótboltanum sem eru bara vinir mínir til eilíðar. Nokkrir erlendir og nokkrir íslenskir. Mm. Vel aldir en alveg gæðir, sko. Mm-hmm. Til að horfa tilbaka núna, ekki það, og getur náttúrulega vel úr sér að fara á samningi á okkur öðru liði. Mm-hmm. Er einhver tíma á fótboltaverlinum þar sem þú hugsar ef ég hefði gert eitthvað öðruvísi þarna þá hefði ég náð aðeins lengra? Nei, ég hugsaði þetta aðeins á einhverju tímabundi og ég held að þú veist ef þú ferði í þessa hugsun ég hef heyrt í fjölmiðlum að hérna, einhverju leiti hafi ferillinn minn ekki náð því flugi svo sem að við var búist sem úlingur eða hvernig sem það er ég held að ég hafi verið verulega efnilegur og hérna góður í fótbolta þegar ég var yngri og það sýndi sig og ég hef ákveðið að líta á þannig að ég hef spilað 53 sinnum fyrir Ísland sem ég er gríðlega stoltur af ég hef búin að vera 16-17 ára erlendis, spila fyrir góð lið og spila í góðum deildum auðvitað vilja allir atvinnumenn eiga ferilinn að skilfa og eiðspára og fleiri en raunveruleikinni sá að Gylfi bara þú veist, hann exceptionally góður sko. Já. Og fólk verður líka að gera sér grein fyrir því að allavega ég verður að gera mig grein fyrir því kannski hefði ég geta orðið átt betri feril en ég átti en sé ekki þenni einu og stoltur að því sem ég búin að ná Er það rétt meti hjá mér að svona einhvern veginn fyrir þó sem kannski skilji ekki alveg að eitt af því sem gerir Gylfa svona rosalega góðan að þessir rosalega litlu hlutir eins og bara móttak og bolta litlu svæði sem sko þetta eru endalausar æfingar á bakvið eitthvað sem virkar svo rosalega einfalt Já, þú veist ég geti talað hérna hjá allan dag Gylfa og hans hæfileikar líka bara svona hans commitment en það ekki bara þessi litlu hlutir Gylfi sko á meðan að kannski average leikmaður leipur 11-12 km í leik þá leipur hann 13 eða 14 km í leik það bara svo margt sem spilar inn í og hérna spinnutækninar sem jú þrotlisæfing og fullt af hlutum sem að Gylfi hefur þú veist, hann hefur nákvæmlega rétt að skapið í þetta, þú veist, hann gríðalegu keppnismaður mm-hmm. Þannig að ég það ekki, er þetta í podcast ekki um mig eða hvernig Við erum að tala aðeins um Nei, ég ekki Við erum að tala aðeins um, hérna, hvort þeir eru betri, Eiður eða Gylfi Þú veist Komdu með svar Rétta svarið að þeir eru fullkomlega öðru í leikmenn Ekki, komdu með svar Sko Þeir eru fullkomlega öðruvísleikna. Ok. Þú veist, Gylfi einn af mínum bestu vinum og ég þekki hann svona aðeins öðruvís en ég þekki Eiðsmára þó ég þekki Eiðsmára mjög vel. Þetta er ekki þetta, ég get ekki svarað þessu. Ég reyna að bulla eitthvað en ég get ekki svarað þessu. Hlutlaus að svarað mitt væri sko Ef þú horfir á ferilin þeirra, náttúrulega Gylfi búin að eiga flottari feril með landsliðinu, þannig að það kannski svona segir að það rækta að setja feril þeirra, en ef þú horfir á bara svona reyna fótbolta hæfileika, þá var Eiður bara, hann var að rækta að færa rauk fyrir þannig að vera besti leikmaðurinn á Íslandsmótinu þegar hann 15 ára gamall, sko. Og hann lendi í svo erfiðu meiðslum, þannig að mín skoðin er svo að ef hann hefði ekki lendi í svo meiðslum, að þá hefði hann geta bara farið einhvern sem engin íslensku leikmaður hefur farið, sko. Sem hann hefur samt sem aður. Það er klálega, 100%, 100% það, sko þráttur þessi erfið meiðsli þá sko geggjaður fyrir Barcelona Chelsea ég geggjaður, hann var að spila með Messi og Ronaldinho og sama tíma sko. Já. Þannig að sko, já, ég tek undir þetta með þér Gylfi hefur svona átt farsalari fyrir með landsliðinu af því að landsliði hefur nátt betri árangur á meðan að Gylfi hefur verið aðal kallinn í landsliðinu félagslega séð ef við
hefur kannski eyður vinningin. Mm-hmm. Ekki við... kannski, hann hefur hann. Já, ok. Þannig að við jöfnum ég get sagt það fyrir þig, sko, því að ekki það mér líka mjög vel við gilvæðan. Það er alltaf kannski erut fyrir þig að þið eru svo nánu vinir, sko. Já, þú veist, ég get ekki verið að bera það. Ég hefna spyrillin sem er að pína svör frá viðmælanda. Nei, ég get ekki verið að... Hérna... Hver er besti leikmaður sem þú hefur verið á sama velli og? Messi og Ronaldo. Ok. Þú hrifnar á öðrum hvorið þeirra? Já, ég var alltaf meiri Ronaldo maður. Svo sem veit ekki dendilega hver, ég horfi ekki á fótbolta þannig. Þannig að ég er svo sem hef ekki fyrir mér í því, en ég veit svo sem ekki, bara einhver geð þótt ákvörðun, Ronaldo betri Messi. Já, hann er rosalegur íþróttamaður. Ég veit það ekki, nú er allir Argentínum menn brjálaðir, ég vil hafa þá góða. Já, góður bara. Já, kötta þetta. Kötta þetta. Nei, maður sá það, ykkur tókst nú vel að hemjan í, hérna, í Argentínu leiknum, en maður sá samt hvað það þurfti að gera mikið til að hemjan. Það þurfti alveg marga menn á hann. Já, ég, þú veist, ég, þetta er... Djúlar, það eru það spurninga, maður. Þú veist að svitna, maður. Nei, nei, þetta er... Bara báðir, góðir. Báðir, góðir, báðir, góðir. En langar aðeins að, hérna, því að við erum búin að tala bara svona hvað, hérna, hvað þú ert að gera núna svona samhliða fótboltanum og mögulega eftir fótboltan. Já. Þú hefur þetta áhuga á að svona... gera eitthvað meira með þetta sem úrst tala með hérna bara, sem úrst tala með samskipti og svona, það er svona eitthvað sem er þér svolítið hugleikið sko ég held að Íslendingar svona bara heilt yfir megi svona ég veit ekki, er þetta eitthvað sem við pælum alltaf mikið í, bara svona mannleg samskipti og ég held að þetta gildi frá bara 6 ára krökkum, eða sérst bara leið og hefur þann þroska að vita sem sett munin á því að vera dónalegur og kurtis upp í bara gamalt fólk og það verður bara að segjast alveg svo vera ég veit svo sem ekki alveg hvernig þetta kviknaði en oft svona þegar þú ferði búið í Þýskalandi þá farið mjög lélegt viðmót kemur fyrir, ekki alltaf mm-hmm. og ég þá svona fór ég að hugsa hvernig tala kennarar við krakka, hvernig talar yfirmaður við starfsfólki sitt hvernig tala krakkar við kennara, hvernig tala starfsfólk við yfirmanna sinn og ég held að þetta snýst bara að mig langar einhvern veginn að hérna, ég á litla frængur og frændur sem að ég svona aðeins vera að ræða þetta við bara svona hvernig þeir svara kennaranu sinni til þess mm-hmm. að því að ég held að það eru krakkar og fullara fólk sem að vita ekki endilega munin á því hvað eru góð mannleg samskipti og slæm mannleg samskipti, hvernig eru mannleg samskipti, hvernig samskipti eru í sambandi eða vináttu, rífstu mikið við makaðinn, skilur við. Það eru mannleg samskipti. Mm-hmm. Ég er svo sem ekki hrifin að ég rífastu einn enni, af því að mér finnst það ekki góð mannleg samskipti. Nei. Og þú segir hluti sem þú mun sjá eftir, ég er mjög lélur í að rífast, ég segi alltaf eitthvað og svo man ég ekki hvað ég sagði og þá ég forðast það allavega já. Og ef þú rífst þá er það því að þú ert reiður og ef þú ert reiður þá er það einhver ástæð fyrir þessu reiður og þá þarf að finna einhver lausn annars heldur þú bara áfram að það er reiður og þú finnur aldrei einhver lausn ef þú rífst við einhvern af því þá ertu bara stál í stál. Já, ég veit það ekki, svona bara pælingar og hérna svona við erum bara alltaf málefnaleg hvort sem það sé á sko, hvort sem verður að segja hérna, sjálfstæðisflokknum til syndana eða þessum til syndana þetta sé bara gott að vera almennt málefnalegur og ræðin og bara svona daldið næs og hérna Ég ætla einmitt að segja á þess að ég vilja alhaf stjórnmálamenn, ég ætla einmitt að fara að færa með þangað og talar sko, þetta er eitthvað sem er náttúrulega mjög mikilvægt í skólum og svona, að mm-hmm. það svona stundum líðum en þess að þegar maður heyri stjórnmálamenn tala að hafa eitthvað gleymst í að kenna þeim hvernig þeir eiga samskipti, sko? Sko... Það er rífaldis hefð, sko? Já, ég svo sem haft mikið frítíma og ég horft á... svo, ég horfði... hefur komið fyrir að ég hef dottið inn í svona alþingis marathon, það sem ég fylgist bara með
opinni umræðu á Alþingi til dæmis. Okay. Og það eitt staður sem að mannleg samskipti mætti vera betri. 100%. Við erum, þar ertu með mismunandi lið, en einhvern veginn erum við öll að reyna að ná árangri fyrir fólki í landinu, skilur við, vona ég að við sem ekki drepa hlustendur, en hérna ef þú gerir mistök, hvernig segi ég þér frá því að þú gerir mistök? Og það, mér finnst svona að þegar þú pælir í því að ef þú hlustur á fullorðið fólk rífast þá hljómar það yfirleitt eins og þau séu 10 ára Akkurat. Eða 6 ára að því að þetta svo ómálefnalegar umræður og þetta snýst yfirleitt hvað þú sagðir eða hvað þú segir ekki og þetta snýst aldrei að finna ykkur á lausn pælingar Já, það bara mjög góða punktur mjög góða punktur og þetta eitthvað svona En mér langar að kenna krökkum kenna krökkum. Mér langar bara svona að vekja athygli á þessu. Ég veit svo mikið hvort það sé endilega alltaf rétt að vera að skamma krakka eða ég upplifi stundum eins og krakkar á Íslandi eiga til að svara fullorðnu fólki. Já, mér til dæmis að kenna Já, bara ég sé stundum börn tala við fullorðna hátt sem ég var kennt að maður myndi ekki gera. Og síðan öfugt, sko. Já, ég til dæmis verið að kenna litla frænda mínum og hann nú mjög háttsemin uppmálu frábær ungur drengur og í fótbolta, í skóla og við máttu verið að ræða saman bara, þú veist, hvernig veist, hvað berð virðingu fyrir kennaraðanum berð kennarinn virðingu fyrir þér og þetta er ekki bara kennari og skólabarn, þetta er bara allstaðar þetta eru fólk í sambandi, fólk á alþingi, fólk á vinnustöðum ungi krakkar, gamalt fólk þetta er allstaðar, þegar þú fer í bónus á versla þetta er bara allstaðar bara aðeins að hugsa út í það Hvernig, í hvað tón svararu þegar þú ert að byggjum eitthvað eða þegar einhverju að segja þér eitthvað? Mér finnst þetta athyglisvert en ég veit svo sem ekki hvort að það sé einhver hljómgrunnur fyrir þessu. Ég held að Kannski er allir búin að sloka á þessu podcasti núna. nei, engar ákvör. Nú erum byggjum svo góðan grunn, sko. Hérna, Hvað talandi þetta? Hvað því nú við töluðum að síðasta ár hefði verið mjög lærdómsríkt hjá þér og bara einmitt og komið svona þennan stað í ferlinum fótboltanum. Hvað og við vorum að tala samskipti og vorum að tala börn. Hvað ráð myndirðu gefa segjum 18 ára Rúrik með reynsluna sem ert með núna? Í hvað átt er 18 ára Rúrik að fara? Ha. Í hvað átt er 18 ára Rúrik að fara? Það er enda mjög góð spurning. Ég held að þetta snúist bara að vanda sig, gera sitt besta og vanda sig bara í öllu sem þú gerir, skilur við. Ekki gera neitt með hangandi haus eða hálfum hug í hverju sem ef þú veist að fara á fótboltæfingu ef þú veist að fá þér í glas með viniðinum, bara vanda þig bara við allt sem þú gerir vanda þig að, þú veist svo sem ekkit alveg búin að hugsa þetta allalegi eins og verið sko en þannig ertu að setja mig reyndar on the spot Já, það góð skilabú, vanda þig Já, ekki, vanda þig bara hvað sem þú gerir, vanda þig af því að, ef þú ertu að ganga frá í eldhúsinu sumir ganga frá í eldhúsinu bara svona, setja hennar diskett eitthvað bara hú veist þannig að eitthvað dull þú er ekki dull Það er ekki dull neymitt. Ég verið nokkur sem í Japan og ég mynd pælt í þessu þar, sko. Japan og Ísland eru bæði eyjar, eldfjallalönd, en fólkið á Ísland og Japan er alveg rosalega ólíkt, sko. Og í Japan, þar sem þeir, sko, þar sem við höfum umfram þá er að við erum svolítið svona bara, ef það eitthvað að hérna símanum okkur og við lífum bara hringi í forstjóran og helst að hann bara svara okkur núna, sko. Já. Sem getur verið kostur, það er sem svona ef við köllum það attention to detail sko. Ef ég gera eitthvað þá ger ég það 100% sko. Já ég svo, það náttúrulega erfitt að vera að segja öllum að
gera allt nákvæmlega eins og einhvern veginn eins og ég myndi gera. En ég held að þetta sé samt svona allt til að hafa þetta einhvern veginn baka til í haustum. Að svona er ég ætla að vanda mig. Veist, ég ætla að fara út í búð á eftir og ég ætla að vera kurteis við afgreiðsludömmuna. Þó að hún gerir kannski einn tvö mistök. Mm-hmm. Og ég ætla að fara í skólan í dag og ég ætla að vera kurteis við kennaran. Mm-hmm. Og ég ætla að vera almennlegur og næs. Gildir bara um alla. Þetta gildir bara heilt yfir. Og ég held, já, þetta er allavega eitthvað sem að ég myndi og hef vonandi náð ágætis tökum á að tilinka mér, sko. Þú ert að fara að gera þetta á morgun, þú ert að fara að vanda þig þegar þú leipur heimverálsinn. Fyrsta skipti með allir sem náttúru og já. Taka eftir þessu allir. Já, ég, hérna, en svona að vanda sig kannski aðalega í þegar snýra mannlegum samskipt. Já, skilji. Það er svolítið þannig, sko. Talaðu, þú varst ánægð með að þeirra komst þetta inn fyrst, við erum að fara, þetta er að vera að búa í okkur, hvað að vera kalt hérna inni? Já. Við gjörum svolítið heitt núna það? Jó, það ég er eitthvað alveg góður, sko. Erpur var hjá mér einnum daginn og við vorum svona í blá lokin að þá spurði hann, að þá segir hann, sko, að þetta var planið þar allan tíma, svona erotist spa og... Já, Erpur er náttúrulega, það, veist, ég er svona ég hugsa alltaf ef ég verð fossið einhvern tímann þá vil ég ekki að einhver hafa eitthvað á mig ja. Eitthvað svona því vil það er gaman að vera fossið Það eru til ég það? Já, grínast Það er ekkert mörg skilri sem það er ég held að maður þurfi að vera ráðan fertur Það er að eina sko. Já, ég... Nú ferð þú bara og hérna ferð út um allt land og kenni fólki að vanda sig og svo ferð ég frambúð Hvað er ekki... kostningan 8 ár þá kartu ertu orðin 32 eða? Ég. Já. Já, ég er orðin 32. Þá getur ja 2028 þá eru forsta kostningar. Þú eru eitthvað best að staði. Já, ég. En af hverju myndir vilja vera forseti? Önnur spurning sem að sko alltaf þegar ég fer í viðtöl þá var ég alltaf með svöri mín alveg plönuð, bara alveg út í gegn. Af því að svona yfirleitt þá umboðsmaður minn búin að fá spurningana fyrirfram ja. Og ég búin að tekna þetta einhvern veginn upp. Inga svolítið fælu hér. Nei, og hérna... Þú byrjaðir að tala um að vera gaman að vera fórsetið en þú voru að klára þetta svart. Já, já, en, já, ok, þú ert að setja mig on the spot og hérna... Þá ætla ég að svara þannig að þú eigir eitthvað á mig ef ég fyrir fórsetið. Ég veit ekki, mér finnst bara gaman að veist, ég ógeðslega stoltur íslendingur veist, allir sem að koma heimsækja með hérna það ríkur úr haustnum aðan bara eins og einhverjum kalli af því að ég bara bomba inn upplýsingum, bara þetta fjall þetta er þessi gæði og ég alltaf að hitta eitthvað fólk og ég kyn síðasta sumar þegar hann að talja var hérna þá voru við sko, ég held ég hefði kynnt hana fyrir svona 200 manns og endanum þá bara svona sá ég á henni bara, þú veist ég var búin að bara overlóta hana með upplýsingum en það er bara því ég svo stoltur að vera íslendingur mm-hmm. og stoltur að ég þekki alltaf fólk og hérna, þú veist, ég þekki ótrúlega skemmtilegt fólk mm-hmm. þú veist, ég var í ammæli og sístælgi og þú veist, það var bara ekki bara gaman að tala við alla sem eru hana og þú veist það gaman að þekkja þetta allt og þekkja þetta allt þekkja alla þessa einstaklinga mm-hmm. og hérna Ertu búin að vera svona síðustu dagana þegar ertu búin að vera með liðsfélaginu út á landi Já, þetta grínast Þú voru að pundi í upplýsingum Já, og ég líka, þú veist, búin að fara nokkur sinnum á hérna Suðurlandi mm-hmm. og hérna Mér finnst þetta svo geðvegt, þannig að þú stundur þegar fyrir Suðurlandi þá fer ég svona í litla túra með frænda mínu sem á Midgard á Kolsvelli. Já. Hann fer með mér bara, þú veist, og sýnir mér og segir bara þetta. Og ég búin að sjúga þetta inn í mér bara. Mm-hmm. Og að því að mér finnst þetta svo áhugavert, það þýðir ekkit að öllum sem að ég er að sýni þetta finnst þetta jafn áhugavert. Mm-hmm. En svona allavega svona þá staði sem að hann hefur sýnt mér, það, ég er orðin mjög fróður þá staði. Já. Þá voru geggja fyrir að fara fimmverðahálsinn, sko. Það er alltaf á Suðurlandi. Sér það? Já, þetta verið visla, búin að þú fóðu gott viður. Já, ég er búin að kíka við svona. Já, hún er fín, sko. Já, þetta verið geggja, maður.
Þetta verður bara veistlega aldrei, sko. Við kittirum að fara að fara að finn vera alls enn fljótlega líka, sko. Já, ok. Ég fór að tvisari fyrra. Ég fór að gíra það mér vel upp í dag hjá mínum mönnum í Nike og, hérna, kefti mér svona off-road hlaupa, sko. Sko, já. Og svona póka, bakpóka sem líka vassbrúsi. Já, sem ok. Sem ég held að myndi sko aldrei eiga. Nei, nei. Og, veist, ég einhvern veginn bara fór all in og ég svona... háum, þröngum sokkum og hljólabuxum og... Ég var að prófa þetta allir fyrst ekki því fyrir, sko. Aha. Í gegnum hann. Já. Ég held að þetta geti alveg verið eitthvað fyrir mig. Ekki? Jú, ég... Þetta er ríkalega gaman, sko. Já. Ég, hérna, þetta við strósa vins allt. Sko, ef maður ætlar að vera hlaupa, þá miklu skemmtilega að gera út í náttúrunni heldur en vera okkur malbyggi. Já, eða hlaupabretti. Ég tala nú ekki það, sko. Já, það ég búin að hlaupa mikið á hlaupabretti gennum árin og það Þetta dreflegilegt, sko. Kannst ger það í siglingu, hérna, að þú farir í Reynipétur og... hlaupir, hann reyndar labbaði hringin í kringum landið Já Rúri kleipur hringin í kringum landið Já, ég tek bara bílin Mér veist, það svona liggur beinast við Já Ég hef ekki, þú veist, ég í sumafrið en ég hef ekki held ég tíma til að labba hringin í kringum landið Nei Herðu, búir geggja að fá því heimsó Ríkalega gaman að sjá þig Herðu, já, gaman að koma Var þetta öðruvísinu helst? Nei, ég búin að hlusta á öll podcastin já. og þetta svona Já, þú settir mér nokkuð sem on the spot já. og það nú bara eins og það Það þarf að fara komast út úr íþrótta Já, ég held að taka tíma Ég held að sé ekki eitthvað geðveikislega skemmtilega viðmælandi en það Jú, það kemur Rúrik, þú ert að ofhugsa alltaf mikið sko. Það má vera Ég að segja það sko. Það má vera En ég held að sko já, ég held að eins og sagði Björk á, nei, Lindu P. Já. Þekkir hann engin. Nei. En ég held að það hafi fullt af fólki skoðun á henni, sko. Nákvæmlega. Nú ætlum ég alls ekki segi þessi á samastað á Linda P. Nei, ég meni samt, en, þú varst rosalega þekktur eftir HM og Instagram ævintýri og allt þetta. Sko. Já, ég held sko, fólk myndar sér skoðun á fólki og það eru fullt af fólki sem að sko, ég þekki fólk sem að skoðun, fólk hefur mjög virðist vera sumir slæmaskoðun á Einmitt. En ég þekki þá mjög vel Einmitt. Og hérna þetta er bara topp fólk Nákvæmlega, en það ekki persónlegt sko. Þetta bara að því til þeim sem svo þú sko. ég þekkti þig og það var ég tók allt inn eftir að fólk kom aðeins meiri skoðun og þeir eftir á Instagram dótið og það var svona við, það bara að því þú varst frægari skilur Og þú varst ekki að gera neitt annað en bara að spila fótbolta? Já, ég heyrði þarna þessi kringum HM að ég var ekki með fókusin á réttum stað og þú veist, eins og núna til að... Já, sem er mjög áhugavert, sko, því Já. Það er ekki eins og þú hafir gert eitthvað þess að verðskuld að fólk væri að segja það, skilur. Ég náttúrulega, mér finnst gaman að vera snirtilegu til fara og hérna, ég hugsa hvað ég borða og mér finnst gaman að reyna líta vel út og... Það ekkert held ég alltaf sem að það vel liðið einhvern veginn, finnst mér. Þannig upplifu ég það, sko. Hárrétt. Og það eitthvað sem er utan við minn skilning, sko. Já. Þetta er frábær punktur það, sko, út af því að hérna, það einhvern veginn bara, þegar ég sé því hérna fyrir utan á þannig að koma og ég sé það bara, hei, geggjum fötmaður og þessu guli litur og þannig er heilin í mér farin að virka. Já. En einhvern tímann var ég þannig að það hefði verið eitthvað svona stífur kall inn í mér skilur. Ha? Já, held það sko. Hvernig anskotanum, þetta er bara, hangi það saman? Þetta er bara minnum átt að kenda okkar augl skilur. Já, ég veit ekki hvað þetta er almennilega. Það er mjög gott að spurja sig það, sko, þegar eitthvað er með einhverja svona, þegar maður heyrir einhvern tala og segja eitthvað einhvern sem maður þekkir ekki, þá er mjög gott að spurja hver er það sem er að segja, sko. Gæti þetta verið kona sem að myndi vilja verið sambandi með þér eða gæti þetta verið karlmaður sem afbrýðisamur úti? Það alveg svona, það alveg ein kategóri á fólki sem að segir sögur, sko. Og þetta ekkit persónlegt, þetta bara... Já. Ég stend mig að ef ég farin að tala einhvern sem ég þekki ekki, þá það yfirleitt bara á neikvæðan hátt, þá það bara yfirleitt að því mér líður ekki nógu vel, sko. Það? Já, það bara svo leið, skilja. Mér finnst, þú veist, bara samgleðast þeim sem gengur vel eða... Það fullt af fólki sem að hefur gengið vel, lagt ótrúlega mikið á sig mm-hmm. til þess eins að ganga vel og hérna og það fær einhvern veginn bara skít fyrir að sko að því það fólk á erfitt með að samklæðast. Það er svolítið sko.
alveg sem ég sagði við, þegar við Ólafur Darri, þú svona tala það í náðan, við tala sem við Ólafur, þannig að tala bara launin, skilur við. Akkur að það vera eitthvað feimnismála, hann að fá mjög vel borga fyrir að liggja í bíómynd, bara frábært, geggjar. En það hefur verið stundur svona Íslandi, það svona feimnismála maður sé að þína vel, skilur við, til dæmis. Já, ok. Þú búin að vera svo lengi í útlöndum þess. Já, ég svo sem ég hef enga þörf fyrir að tala peninga eða laun eða neitt, sko, en það bara ég, það ekkit að því að fólk vill gera það, en svo erum við líka bara öll mismunandi, þú veist, ég, bróðið minn til dæmis, hann er svo sem, svona, einhverleita andstæðan við mig að þýlitunni til að hann vill ekki keira á flottum bíl til dæmis, því að þá... Færa nú mikla athygli? Hann svona bara, hann er bara svona hefur enga þörf fyrir að hérna svona sínu þörf og er þetta ekki, kemur þetta ekki allt að lokum bara á þannig eina punkt bara að leifa öðru fólki að vera leifa þið bara að vera eins og þeir sumir eru svona, sumir eru hins einn það er nefnilega máli sko. Leifa öðru fólki að leifa bara bara eins og ég sagði þannig, ef þú vilt vera nýri bæ á síru trygg og dansa á nómasnafinu þá gerir það bara en Teka fram að... Þú bara hefur sambandið með þegar þú eru komin að annað stað og þú já, vilt dansa með minni í bæ? Svo þetta bara þroska atriði, skilur. Það eru nokkur ár síðan að þetta var. Og þú varst þarna, hvað sem maður, skotspótn? Skotspótn, já. Af því að þú varst að gefa kostaðir og þetta var svona út fyrir normið einhvern veginn sem var normið þá. Vel út fyrir þegar mann. Já. Sölvi Tryggva svona dans á hverfiskötu á menningadag. Ég veit alveg að fólk að horfa mig og hugsa mig. Ég bara horfa á þessum æfingi að vera skýt saman. Það nefnilega málið, en ég held samt að rammin sé orðið miklu, miklu stærri. Sko, Íslendingar eru að þroskast mjög hratt. Við erum ennþá einhvern veginn svona ung þjóð og einhverju leiti eru ennþá þröng sín. En ég held að við séum á sko hraðri leið í átt af því að opna hugann og leifa fólki bara vera eins og það langar til að vera og mér varst aldrei skemmtilega þáttur en þetta transport sem var á stöðtvö ok að því að mér finnst það svona merki það hvað við erum komin langt með margar hluti að þetta sé bara fullkomlega eðlilegt og þessi börn sem var komin fram í sem þetta eru bara nákvæmlega eins og þau vilja vera og við erum bara að fara ennþá lengra með þetta ég held að þú veist ef þú var að dansa núna nær í bæ þá ég held að þú fengir ekki sem viðbrögð þá sko vil ég meina fekk bara sem viðbrögð svo ykkur sko já okkur sem að erum þarna urðum að vera svona af því að við við erum bara að gera innan dans minna einhverju aðalatri í þessu viðtali já ég meina þú veist eins og ég segi þú fara berfættur á Esjuna og þú svona einhvern veginn varst á einhverju stað svona þú varst einhvern veginn að Já, ég var líka bara, ég ætla að lendi hérna burnout og mér leið bara oft illa, sko, þannig ég var bara að reyna að laga heilsuna mínar, sko. Já, það til dæmis eitt sem að ég hef svona lagað mikið í mínu fari, að ég vil vera til staðar fyrir mína vini ef að þeim líður illa, en sko, það ekki langt síðan að ef einhver vinur mér hringdi í mig og sagði bara, mér líður bara ekki vel, þá hefði ég brugðist þannig við að ég hefði bara sagt, gamli, ríðu upp, skilu, hvað væli þetta? Einmitt. En aftur þá einhvern veginn minn þroski búin að opna augun fyrir mér þannig að ef að þú myndir hringi mig og segja bara, heyrðu, ég þarf bara að tala við einhvern, þá myndi ég bara gefa þær allan tími heimi og sjá til þess að reyna að sjá til þess að ég líði betur sko. Geggja mér, geggja lokaorð heiður að fá því heimsum og bara Stoltur að þér og keep up the good work. Takk fyrir það sem leys.